O rei emérito xa está en Sanxenxo. Don Juan Carlos chegou ao redor das 6:30 da tarde ao aeroporto de Vigo e a continuación desprazouse á vila do Salnés. O monarca residirá na casa do presidente do Real Club Náutico de Sanxenxo, Pedro Campos. O sanxensino sinalaba que a axenda do rei para estas datas será moi tranquila. Pois bastante casera, porque hoy llegará muy cansado, lógicamente, un vuelo muy largo, pues estaremos en casa, pues eso, pues un reencuentro después de tanto tiempo, cómo ha ido todo, cómo está el barco, siempre hablamos muchísimo, algunas novedades importantes que hay del mundo de la vela, ¿no? Todo eso seguro que lo comentaremos. Y luego mañana, ya os contaba, venir al club, al barco, después la regata, volver a casa, no creo que salgamos. O rei emérito estará mañá presente na apertura do Campeonato de España de vela da clase 6 metros. A súa participación na regata no seu barco Bribón queda pendente das condicións meteorolóxicas e do seu estado de saúde. Físicamente está muy bien, está muy, muy animado, porque se siente bien de salud, me ha dicho que ha bajado peso, que la movilidad, sabéis, es lo que más ha sufrido en los últimos años con la operación de cadera aquella que tanto y la rodilla, y por ese lado muy bien. Y también nos dice que está muy desentrenado, lleva 3 años sin navegar y que todavía le da un poco respeto subirse al barco, que bueno, que mañana hablaremos, ¿sabes? Pues bueno, pues mañana hablaremos. Ademais do rei, tamén visitará Sanxenxo a infanta Elena. Dende o club mostran a súa ledicia de que don Juan Carlos elixese Sanxenxo para volver a España. Y lo que sí estamos encantados, que nos ha tocado ser los primeros, pues felices, ¿eh? Tanto el pueblo, el alcalde con Telmo, que ha hablado muchas veces, pues todo el mundo está muy, muy contento, muy expectante con esto, y nosotros, ya digo, pues qué bien, que felices de que vuelva aquí. Dende o club agardan que a visita do emérito non sexa a única deste ano, xa que en xuño Sanxenxo acollerá o Campeonato do Mundo de Vela. Sí, yo creo que sí. Él ha trabajado mucho para que esto viniera a España, ha ayudado mucho porque es difícil conseguir que te asignen estos grandes campeonatos. Hemos tenido mucho apoyo del gobierno gallego también y del Concello y bueno, y de nuestros patrocinadores en general. Y bueno, pues a celebrarlo ahí, año Xacobeo, que mejor con este campeonato, y yo creo que él va a venir. Ahora, no sé, pasan tantas cosas a cada día, queda un mes, ¿no? No caso de que o rei non poida competir, seguirá a regata dende o mar, unha regata na que o Bribón actualmente é o líder e vixente campión da Copa de España.